Pan gyreuddies i'r Ucheldir yr Alban am y tro cyntaf 2011, fi oedd y Cymro cyntaf erioed i chwarae glwb pêl-droed Inverness Caledonian Thistle. Erbyn heddiw, mae yna fwy o jans o ffeindio Cymro yn y ddinas na syna o ffeindio'r anghenfil yn y loch. Ers i mi adael Inverness, mae yna Owain arall wedi symud i fyny yma, sef Owain Fôn Williams, a dwi wedi dod nôl i'r ddinas i hel atgofion a cael sgwrs ar golwr sydd wedi cael tymor i'w gofio. Wel Ows, da ni'n dod tuag at diwedd dy dymor cyntaf di yn Inverness. Sut mae wedi bod yn fyny yma i chdi boi? Mae wedi bod yn gret yma. Mae wedi bod yn amser anhygol i fi fod yn onest. Cael byw mewn lle mor brydferth a hefyd cael chwarae pêl-droed ar safon go lew. Mae'n debyg iawn i ddyffryn anlla o ran tirwedd. Mae gen ti'r mynyddodd, mae gen ti'r afonydd, y llynodd. Mae gen i'r ci, fyddai'n licio mynd am dro ar ôl treinio neu beth bynnag, neu ar ôl gêm, clirio pen. Ti'n mysio am byd mwy na hynna i fod yn onest. A sut ti wedi ffeindio'r safon? Y gwahaniaeth ydy, mae yna fwy o bêl-droed yn cael ei chwarae yma. Mae pobl yn meddwl o yr SPL, o diom cystal neu beth bynnag. Ond i fod yn onest, mae'r pêl-droed yn fwy pur yma. Lawr y lôn yn Lloegr, mae o fwy box to box mewn ffordd, neu pobl yn bombardio'r box, crosses mewn i'r box neu beth bynnag. Yn fama, mae o fwy technegol eich bod yna fwy tactical. Mae o fel game o drafts i fod yn onest, a fel mai yma, fel dwi'n teimlo. Mae cael tymor llawn o chwarae i Inverness yn amlwg wedi helpu chdi gadw dy hun yng ngharfan Chris Coleman. Tymor special i Gymru fel tîm, ond hefyd i chdi'n bersonol yn cael y cap cyntaf sydd deimlad oedd hi. Mae wedi bod yn anhygol, i fod yn onest. Fatha, i ddechrau fo, dod fyny yma i chwarae yn yr Alban, hwnna'n yn ei hun wedi bod yn brofiad, a mae wedi bod yn rhywbeth dwi wedi fwynhau yn arw. Chwarae'n rheolaidd, a hefyd bod yn garfan Cymru, wrth gwrs, cael yng nghap cyntaf ar ôl lot fawr o flynyddoedd. Fi'n Gymro Cymraeg, ac yn falch iawn o le dwi'n dod o. So rwy'n yn disgwyl am oes i gael y cap cyntaf. Oedd o'n anhygol. A mae'r gystadleuaeth yn Ffrainc, mae'n agosau. Da ni fel cyfnogwyr wedi bod yn edrych ymlaen ers wythnosa, ers misoedd yn cyfri'r dyddiau i lawr. Yr un teimlad wyt ti'n gael? Ta di o'n fwy proffesiynol, meddwl am y gêm nesaf i Inverness, a disgwyl i'r tymor orffan tan bod chdi'n canolbwyntio ar Gymru? Ti'n gwybod be, mae'n anodd peidio meddwl am y peth. Mae yna gymaint o feddwl, gymaint o waith, dwi'n meddwl gymaint o emosiwn mewn ffordd, wedi mynd tuag at qualifio a cyrraedd Ffrainc. Dwi fel bob Cymro Cymraes, da ni gyd methu disgwyl am bod yn Ffrainc a gweld Cymru yn cael ei gynrychioli mewn tournament. Ond wrth gwrs, o ddydd i ddydd, yma di'n ngweithio yn Inverness, ac o rhai fi wneud yn saff bod fi'n chwarae'n reolaidd a chwarae bob dydd Sadwrn, ond wrth gwrs yn gefn y meddwl. O'n i'n meddwl am Ffrainc wrth gwrs a trio gwneud yng ngora a bod yn carfan Chris Coleman. A pa mor bell allan ni fynd? All the way, gobeithio de, sa'n braf iawn. Da ni wedi gweld yn y gorffennol gwlad fel Groeg yn mynd â hi. Wedyn pam bydd eith rwy'n fel ni, fel Cymru, ddim mynd â hi. Mae gynnon ni chwaraewyr anhygol yn y tîm na. Mae'n amball un, wel, fel da ni'n gwybod. Gynnon ni rwy'n fel Gareth Bale sy'n gallu gwneud rhywbeth efo'r Bale mewn ddewin. Peth pwysica di bod ni yna, bod Cymru yn gwlad ni yn cael ei cynrychioli ar y lefel yna am y tro cyntaf ers sawl blynyddoedd. Y pwynt oles gen i, eisiau ddod i wylio gêm Inverness yn chwarae'n Hibs yn cwpan yr Alban yn ddiweddar. Ac eistedd efo cefnogwyr Inverness, dyma fi'n clywed yr hen gân amdana fi, gen y cefnogwyr. O'n i'n meddwl, maen nhw wedi'n weld i, oedd yn ysgwydda fi'n codi, o'n i'n meddwl, mae hi wan, eistedd lawr, a sylwi, maen nhw wedi newid y geiriau Owain Tudur Jones i Owain Fôn Williams. Sut ti'n teimlo bod yna gân wedi cael ei reseiclo yn cael ei ganu? Siomedig. Dwi'n ni'n be ddeud wir. Sa'n byd gwreiddiol yn y peth nagos. Ond siomedig am nadw i wel wir. Tor calonni sydd yn onest, clywed hynna, achos o'n i'n meddwl bod di'n gân oedd wedi cael ei greu mond i fi wel na foli. Sori boi, hydys i ma fi oedd yr Owain gorau da. Na, chdi oedd yr Owain cynta, de.
Sut oedd hi'n mynd taws, deitha fi? Owain, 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 Owain Tudur Jones. Dyna sy'n mae'n mynd, ond efo denw di rwan. Yna mol i. Sy'n mae'n mynd efo denw di? Oedd hi fath ond Fôn Williams, de. Ows, diolch yn fawr iawn am yngharad i boi. A pob lwc yn Ffrainc. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.